Nonii. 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 Nii, et siis oleme jõudnud tagasi. Ma olen siis Henri Zimmermann nagu ikka. Ma olen Aleksi Mikker nagu ikka. Ja meiega on tulnud rääkima Anett Kulbin, kes on EBS-i vilistlane ja laulja, ettevõtja ja siis räägi veits niisugune lühitutvustus, vaata, kes ei tea, et kes sa oled ja kus sa tuled ja mis sa teed ja. Mina olen Anett, tulen Tartust. Ma olen tegelikult põhikohaga ikkagi laulja, nagu sa juba mainisid, aga tõesti selle lauljaks saamise ja muusika teekonna kõrvalt ma olen siis oma väga hea sõbra Indrekuga alustanud sellist ettevõtet nagu Nobenaps ja seda kõike siis EBS-i juba esimesel kursusel. Väga äge. Oda, see Nobenaps, sellega te alustasite samal ajal, kui te käisite EBS-is? Jaa. Esimesel ma mõtlesin, et see on nagu okei. Kuidas üldse tuli selle peale? Kas sa kogu aeg olnud nagu laulja, kogu aeg sünnist saati on see laulmine olnud selline põhiasi? No ma alustasin laulmisega kuskil, ma arvan, et 11-aastaselt, ehk siis mitte selle kõige tavalisema nii-öelda alguslooga, et 4-5-aastaselt juba laulukarussellis käinud. aga jaa, ma olen selles mõttes teinud väga muusikasuunitlusega otsuseid enne siis nii-öelda ettevõtluseni jõudmist. Et ma peale 9. klassi läksin Tartusse Heino Elleri muusikakooli rütmimuusika laulu õppima ja sain siis ka samas selle muusikahariduse kõrvalt näiteks keskkoolihariduse ja siis otsustasingi minna tegelikult minu eriala EBS-is oli loomeettevõtlus, et ma tahtsingi saada siis sellist kõrgharidust, mis nii-öelda toetaks minu seniseid nii-öelda muusikalisi valikuid. Väga smart, no. Aga kuidas EBS meeldis, et kas sa oled rahul sellega, et kus sa nagu õppisid? Ma olin väga üllatunud, et üldse selline eriala oli avatud, sest ma ei olnud sellest sinnamaani midagi kuulnud ja see oli vist siis ainult, ma ei tea, kas äkki 2 kursust olid vist sellel erialal üldse alustanud, siis kui mina sinna läksin. Nii et ma olin väga positiivselt üllatunud ja ma olin väga rahul selle valikuga ja et ma arvan, et ma ei oleks saanud väga palju ideaalsemat nii-öelda suunda muusika siis loomise ja laulmise kõrvale leida. Et kuna ettevõtlus on minu peres alati olnud väga, väga kõrgel kohal ja kõik minu peres ongi tegelikult ettevõtjad, et siis mulle tundus see ka selline võib-olla ainuõige suund, et mida teha, kui sa ei taha minna Eestis muusikat siis kõrgkooli õppima. Okei. Aga tagasi korraks selle Nobenapsi selle ettevõtte peale, et kuidas selle peale tuli ja millega sa nagu tegeleb siis nagu täpselt, siis saab nagu teada? Nobenaps on siis käsitöönapsude bränd. Sai alguse sellistest tagasihoidlikest kodustest katsetustest, et ma olin teinud kodus mõningaid selliseid maitsenapse, mis ikkagi baseerusid oma nagu retseptide poolest siis sellisele kõige traditsioonilisematele, ma ei tea, ma arvan, et meie kõigi vanavanemad ilmselt on neid kodusaaduste napse kunagi mingil hetkel teinud. Et ma sain nagu sealt inspiratsiooni ja mingiteks sellisteks suuremateks kodusteks pidudeks ja õhtusöökideks, et mulle meeldis nagu katsetada, et mis maitseid ja kuidas ja millega. Ja kuna tol hetkel, kui me alustasime, oli tegelikult Eesti turul selline toode täitsa puudu, mis oleks justkui maitsestatud naps, aga mis ei oleks liköör. Ja ma leidsin siis EBS-ist enda kursuselt ühe sellise väga, väga toreda inimese, nagu selleks oli Indrek ja meil oli kuidagi algusest peale väga hea klapp ja me pidime siis see oli tudengiettevõtted vist kursuse nimetusega, ühesõnaga selle aine raames siis pidime alguses nagu hüpoteetiliselt alustama siis mingid ettevõtted ja tegema äriplaani ja mõtlema selle kõik läbi. Ja me mõtlesime, et aga miks siis mitte proovida selle sama napsu äri peale mõeldes see asi läbi mängida.
siis ma ei tea, sealt sai ta nagu alguse ja me kirjutasime selle kõik paberile, kõik oma mõtted ja ideed ja riskid ja kõik muud asjad. Ja kuidagi meile tundus, et aga miks siis see ainult koolitööks jätta. Ja EBS-is oli ka selline nii-öelda võistlus või selline konkurss tudengiettevõtete kursuse lõpetuseks, kus kõik õpilased said siis oma äriideed esitleda ja siis ka võitja sai sellise nii-öelda alustus väikese raha siis kooli poolt. Ja me võitsime selle võistluse ja siis me mõtlesime, et no nüüd ei jää küll, et ei jää muud üle, kui see asi ära teha. Ja siis me võtsime kätte ja tegime ta ära ja ma arvan, et selles mõttes see kooli kogemus oli ka nii palju kasulikum, sest et me saime kõiki värskeid teadmisi siis kohe praktikasse selles mõttes rakendada. Et ja siis sündiski Käsitöö napsude bränd. Meil on hetkel 2 toodet. Esimene siis nii-öelda nimitoode on mustasõstra piparmündi maheviin ja siis seal kõrval selline natukene pehmem ja ka lahjam rabarberinaps. Väga äge. Ei, aga kuidas siis, kuidas kaua teil nagu aega läks, et seda ettevõtet nii-öelda teostada või kuidas te jõudsite nii kõrgele, et kuidas see nagu kasvas, et kaua see aega võttis ja kuidas see kool toetas? No me saime jooksvalt väga palju nõu küsida väga tarkadelt ja teadlikelt õppejõududelt, mis ma pean ütlema vahel, et on ka EBS-i puhul kindlasti üks väga suur pluss, et sealsed õppejõud on ka ise hästi tugevalt oma alal nii-öelda nende teadmised on ikkagi tulnud suures osas praktikast. Et see on, minu meelest see mängib väga suurt rolli, sest ettevõtluse juures, sa võid A ja O selgeks õppida, aga ikkagi kogemus on see, mis lõpuks nagu paneb asjad paika ja lõppkokkuvõttes nii-öelda maksab. Et saime kogu aeg nõu küsida ja selles mõttes oli see alustamine, me nagu tundsime ennast kindlasti märksa kindlamalt, kui me oleksime tundnud ennast mitte seda seal parasjagu selles hetkes ja selles kontekstis alustades. Aga ma arvan, et sellist eeltööd võis seal olla kokku umbes aasta jagu, et kus me panime tõesti kõik, me tegime turu-uuringuid ja riskianalüüse ja mõtlesime, kes see meie tarbija on ja kuidas temani jõuda selles mõttes, kuna alkoholi äri on selline üsna nüansirohke ja väga ütleme nüüd, väga raske on sellel turul konkurentsis püsida, kui sa oled väike tootja või väike ettevõtja. Et selles mõttes me mõtlesime ennast nii palju paberil läbi, kui see vähegi võimalik oli ja siis hakkasime juba nii-öelda siis päriselult õppetunde saama. Okei, väga äge. Aga kuidas nagu ülikooli elu, sest kuna nagu nüüd sa oled juba lõpetanud 3-4 aastat tagasi peaaegu, et siis praegu on ikka väga palju minu arust juba 2 aastat on seda remontinud ja värki. Et missugune oli siis ülikooli elu seal EBS-is tol hetkel? Kusjuures ma sellest remontimisest üldse väga palju ei tea. Ülikooli elu oli väga tore, meil oli väga äge kursus. Ma ei ole rohkem kuskil kõrgharidust omandanud, nii et mul nagu sellist võrdlusmomenti ei ole, aga see oli väga tore aeg oli. Et inimesi oli hästi erinevaid, mis ongi selles mõttes võib-olla selle nagu ettevõtluse kursuse juures hästi äge, et ettevõtluse vormi on ju nii erinevaid, et see tõigi kuidagi kokku nii seinast seina inimesed, et peale minu oli veel paar inimest, kes tegelesid ise ka selliste nagu võib-olla loomingulisemate asjadega ja siis oli meil sellised, kes olid võib-olla nagu igasugustes matemaatilistes asjades nagu väga palju tugevamad ja selles mõttes väga palju väga erinevaid tugevusi, aga ma arvan, et see selles mõttes rikastas seda kursust. Okay. Aga kuidas see kooli keskkond oli? Et meil on kõik eelnevad EBS-i vilistlased öelnud, et see keskkond oli nagu esimene asi, mis neil
nii-öelda selle sisetunde, ütles, et jah, et see on minu koht, et ma tulen nüüd siia, et kuidas sul sellega oli? Ma arvan, et mul vist mingit ülitugevat, et sellist tunnet, et see nüüd on minu koht näiteks nagu mingi sisseastumiskatsetelt ei tekkinud või sellist esmakohtumise efekti nagu ei olnud. Mitte, et see oleks olnud negatiivsem kuidagi või et seda ei ole, selles mõttes, aga lihtsalt ei olnud mingit niisugust uudset äratundmist, et ma tegelikult päris täpselt ei teadnud, mis see loomeettevõtlus endast kujutab või mis üldse, mismoodi õpetatakse ettevõtlust, on ju. Aga see, kui avatud ja inspireerivad ja motiveerivad on näiteks sealsed õppejõud, et see tekitab küll kohe sellise tunde, et sa oled õiges kohas. Sest kui sa ise oled nagu indu täis ja tahet täis, siis ei ole midagi hullemat, kui sellesse kombosse panna keegi, kes ei usu või ei näe suuremat pilti või ei mõtle nii-öelda suuremas plaanis või suuremas või nagu laiemas aspektis siis mingitele ideedele või mõtetele. Et selles mõttes oli tõesti hästi nagu inspireeriv keskkond ja väga julgustav keskkond, et mida kindlasti väga, väga paljud ettevõtjad jäävad oma alustamiste ja tegemistega ka selle taha, et kas nüüd ikka ja miks, et mis see mina nüüd siis oma asjaga või mõttega parem olen kui see eelmine või et selles mõttes selline nagu julgustav keskkond on nagu hästi oluline, ma arvan. Okay. Et juba rääkisid sellest, et need õpetajad ja et sellised niisugused teavad omast alast väga hästi, et on mingi meeldejääv õpetaja ka, kellest saaksid siin midagi paar sõna öelda? Meeldejäävam tund või mingisugune üritus või mis juhtum? Oh, jaa, ma arvan, et vist selle 3 aasta jooksul ma küsiks kõigepealt üldse seda, et kas 3 aasta jooksul, kas sa magada ka said, et kas see vastab tõele see ülikooli eluvärk, et ei magada ei saa ja jääd kuskil raamatukogus tukkuma ja ainult õpidki, et kuidas sul oli, mõned tunnid said täis? No ei, see kõlab rohkem nagu vahetult enne eksamit. Okei. et üldiselt ikkagi tempo oli nagu mõistlik, ma ütleks, ja täitsa hästi talutav. aga eks enne eksameid on ikka selline. Ma olen rohkem kuidagi selline võib-olla viimase minuti inimene ka, et mitte hästi varakult hakata asjadele mõtlema ja keskenduma, et siis selle asemel ma valin sellise, kuna ma tegin nii palju mingeid teisi asju ka kooli kõrvalt, siis tihtipeale mul ei olnud ka lihtsalt võimalust võib-olla oleks olnud võimalus, aga ma lihtsalt ei ole osanud oma aega võib-olla piisavalt hästi planeerida. Aga jah, siis tihtipeale tõesti see eksamiteks valmistumine jäi küll niimoodi viimasesse hetke. Aga tehtud. Jah. Tehtud said. Kas laulsid ka kooli kõrvalt, et ülikoolis käis samal ajal? Jaa. Okei, no siis on aru saada. Ma jätaks ka oma viimasele minutile kõik. Nii. Aga see õpetajate juurde tagasi tulles, et kes jäi kõige rohkem meelde siis või kes? Ma arvan, et mulle vist kõige kuidagi õppejõud, kellega ma tundsin sellist nagu tugevamat sidet ja kellega me võib-olla mõtlesime samamoodi või sarnaselt ja kes mulle väga-väga meeldis, oli Tiina Tšatšua. Okei. Kui ta seda praegu mingil hetkel kuuleb, siis ma tervitan teda siin ka. Mida ta üldse siis õpetas või mis ta andis? Tema õpetas meile turundust ja müüki. Okay. Tema lähenemine loengutele oli äge, loengud olid hästi suures osas üles ehitatud just sellisele arutelule. Mulle meeldis, kuidas ta suhtus oma õpilastesse ja ta on lihtsalt nii särav persoon. Et ma arvan, et kui sellise attitude'i ja sellise suhtumisega noortega tegeleda, siis taaskord üli inspireeriv ja julgustav. Okei, Henri jätta meelde, Henri plaanib meil ka EBS-i minna õppima. Võib-olla, arvatavasti. Loodan, ma siis veenan su ümber selle podcasti jooksul või kinnitan otsust. Yeah. Mida sa soovitaksid praegusele gümnasistile, kes mõtleb, et tahaks ka EBS-i minna, et mis ettevalmistusi peaks tegema või ma ei tea, mida ta kartma ei peaks või keda ta just peaks kartma või? Et lihtsalt siuke sõbralik soovitus ühelt EPSIKalt tulevasele EPSIKale.
no ma arvan, et üks asi, mida peaks iseenda jaoks nagu läbi mõtlema või lihtsalt asi, millele korraks, millele nagu peatuda, on see jah, et kas selline ise tegemine ja ettevõtlus sind drive'ib. Et kui sa oled sellist tüüpi inimene, et sul on nagu seda tahtejõudu ikka mitme eest ja et selles mõttes see ei peaks kedagi ettevõtluse õppimise juurest eemal hoidma, et aga et mis siis, kui mul ühtegi head ideed ei tule, et ma arvan, et seda ei pea keegi kartma. Aga kõige olulisem on, ma arvan jah, see nagu teotahe. Et kui sul on sellist pealehakkamist, siis kõik need teadmised, mis sealt koolist saada on ainult nii-öelda nagu toetav jõud. Küll aga kui ma arvan, et inimene, kes tunneb, et tal nagu sõna ettevõtlus ja üleüldiselt ettevõtlusele mõtlemine ei tekita nagu mitte mingit tunnet sees, siis ma ütleks julgelt, et võib-olla et ei ole see kõik see õigem eriala. Mis sa soovitaksid lugeda? Üleüldse see ei pea üldse EBS-iga seotud olema, et mis raamat on nagu, mida peaks kindlalt üks inimene lugema oma elus? Oled üldse suur nikke raamatulugeja või? Väga suur raamatulugeja ei ole, aga ma olen nüüd siin alates sellest rõõmsast koroona ajast sõnastas ümber. Jah, see on eriolukorrast alates, kui minu töö selles mõttes lauljana sai niimoodi päeva pealt kalendrist nagu otsa, et ühtegi kontserti, ühtegi muud asja korraga ei olnud, siis ja ma maal ära läksin, siis ma küll taas avastasin enda jaoks raamatud. Aga see peaks olema midagi sellist ükskõik mis mingi pähe tuleb. väga hea raamat. Lemmikraamat või? Mida on ikka inimestele meeldiks lugeda? Jah. Okei, ühesõnaga üks raamat, mida ma ei ole väga suur selline äriraamatute lugeja olnud. Ei aru saada. Aga jaa, üks raamat, mis pani mind loovusele kui sellisele kuidagi natuke teistsugusema pilguga peale vaatama, on Elizabeth Gilbert raamat Big Magic, Creative Living Beyond Fear. Ja see kuidagi see räägib võib-olla sellist lihtsalt üleüldiselt nagu loomingust ja sellest, kust see tuleb ja kuidas ta võib-olla, et nagu natukene võib nagu peast pähe reisida, et ma tundsin, et see võttis minult ära kartuse, et mis siis, kui ühel hetkel saab nagu looming otsa. Et ma arvan, et mõnes mõttes seda võib ka tõlgendada võib-olla tõesti mingi näiteks äriideede nagu raamidesse siis on ju, et mis siis saab, kui ei tulegi ühtegi ideed või selles mõttes, et kuidas sellest olukorrast väljuda. Et see oli väga tore raamat. Aga ma olen väga suur selline ma ei tea, kuidas seda eesti keeles just öelda, aga I'm a sucker for love. väga ilus raamat, mis ma just lõpetasin, oli Jojo Moiesi Mina enne sind. See oli küll selline raamat, mille lõppu ma lugesin niimoodi, et kell oli kell 2:30 öösel ja ma läksin alla korrusele, et lihtsalt nagu salvra ette otsida, sest ma lihtsalt nii õudselt ajas nutma ja see oli tõesti väga hea raamat. Okay. Aga aitäh nende väga toredate armsate raamatute soovituste eest, et üldse jõudsite siia tulla meile rääkima ja aitäh! Aitäh! Nii, purgis Keitlinit jalas, ma ütlen.